Os ywch efo ni, a mi gewch chi flas o bopeth yma ar S4C, a da ni'n dechrau rwan efo'r defaid. Mae'r Penllanw wedi cyrraedd fan hyn yn nosbarth y torddu. Dyma chi nawr, y Pencampwriaeth. Wel, Bethan, dwi wedi cyffroi nawr achos mae da ni Sioe sy'n perthyn i chi o Fynydd Cerrig a nawr Chrissy Joseph o Aberhonddu. Mae'n ben a'i gilydd i weld pwy sydd yn mynd i ennill y teitl mawr. Sy'n ni'n meddwl mae trwch blewyn bydde hi. Mae'r ddau yn werth i gweld ac yn gredit i'r bryd a'r cystadleuwyr. Hollti blew sydd ynddyn nhw, ma'n siŵr. Wel, na fel ni dwi'n gweld i, no. Drian ar beirniad Malcolm Evans. Mae fe'n deall i waith, ond mae tasg dy fe fan hyn nawr. Yn wir, yn wir. A mae wedi bod wrthi yn beirniadu o 9 o gloch y bore yma. Tua 4 awr o gystadlu. Ydy. Ond le mae fe'n mynd i fynd? Ble bynnag eithaf, fe fydd rhain yn bar bwerus nes blaen yn y rhyngfryd yn fyddan nhw. Maen nhw'n hyfryd, Mae hon nawr iddo Chrissy Joseph wedi ennill yr wyl wanwyn eleni, felly mae wedi bod yn Pencampwriaeth yn barod. Yndi. Ond y ddau fridiwr, mae'n cydio yn ei ffon, mae'n camu rownd. Sim byd wedi digwydd to. A mae Malcolm yn hoff iawn o dwyllo ni. Odi. Bydd e'n edrych ar un a mynd am y llall nawr. Wtwch chi? Mae'n crafu ben, mae'r ffon yn yr awyr. Ble mae am fynd? Y ddafod flwydd neu'r hwrdd? Dyna fe, twyllo ni to! Y ddafod blwydd o iddo Chrissy Joseph a'r teulu fyna yn Aberhonddu. Neis iawn. Hyfryd. Ar y teg, mae Malcolm yn gwybod beth mae'n neud yn dywe. Digon o ddrama fod e'n cadw ni ar flaen yn trad, Bethan. Oedd, ni'n mynd gwrs le oedd e'n mynd i fynd i fod yn onest, ond yr hesben flwydd gath i yn diwedd. Ond hollti blew oedd hi, mae'n siŵr. A dyna ni, teulu'r Joseph. Well, massive congratulations, Chrissy. Amazing. Thank you, yeah, over the moon. And she's been a winner before? Yep, she was the winner in the Spring Festival in Bilfnor in May, so yeah. And you've won the champion year before in 2013 and 14. Yeah, a while ago now, but yeah, it's nice to have another one, so yeah, very pleased, over the moon, thank you. I think you spend hours and hours with them, don't you? Because they stand so well with you. Yeah, time and patience and knowing the sheep and making them feel comfortable and making them try and show themselves often, isn't it? And they're ready for everything then, because it's been so hot here today, but she was prepared. Yeah, she was. She behaved lovely for me. Yeah. What a showman. Thank you. Well done you, congratulations.